Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңлыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Башҡортостанда 2-нче йыл рәттән өлгөлө башҡорт ғаиләһе асыҡ республика конкурсы ойошторола. Ярышта Сибай ҡалаһы намыҫын Хәсәновтар ғаиләһе яҡлаясаҡ. Улар конкурсҡа етди әҙерләнә. Дөйөм көс менән төшөрөлгән роликта ғаилә ябай көнитмәмеш күрһәтә. Матур пар ғаиләләренең барлыҡҡа килеүе тарихы, йәшәйештәре хаҡында бәйән итә. Иҫтәлекле фотоһүрәттәр, архивтан видео яҙмалар да сығарылған. Ғаилә башлығы Рауил Сәфәрғәли улы Ҡурайҙың уның тормошонда тотҡан урыны тураһында һөйләй, ҡыҙыҡлы мәлдәрҙе иҫенә төшөрә. Ейәндәре уның янында өйрөлә, музыкаль инструмент менән ҡыҙыҡһына. Мәрйәм Ишбулды ҡыҙы иһә ҡул эштәренә өҫтөнлөк бирә. Ейәнсәрҙәренә үҙе белгән шөғөлдәрҙе өйрәтә. Biz buna 2-нче этапка әҙерләндек, телевидение килеп төшөрҙө. Бөтәһе лә уңышлы булды, дип әйтергә кәрәк. Актив ҡатнаштык. Без милли ашыуҙарҙы күрһәттек. Мин үҙемдең ҡул эштәремде күрһәттем, шиғырҙарымды һөйләнем. Без Ҡурай тураһында төшөрҙө, Ҡурай эшләп күрһәттек. Ейәндәребеҙ уйнаны Ҡурайҙа, балаларыбыҙ уйнаны. Шулай. Һәм бирнә әҙерләү тигән йоланы күрһәттек. Без унда килгән ҡунаҡтарыбыҙ, үҙебеҙҙең яҡын туғандарыбыҙ менән бергәләп, бирнәне туғандар менән күмәкләп әҙерләйҙәр. Һәм ул матур килеп сыҡты. Яҙмала милли аш һыуға ла ҙур урын бүленгән. Хужабикә ейәнсәрҙәре менән бик күп тәмлекәстәр әҙерләй. Хәсәновтар ғаиләһенең табыны түрендә милли ризыҡтарға айырым иғтибар бүленә. Аш һыуҙан тыш йолаларҙы бик ихтирам итәләр. Ризыҡтарҙы әҙерләп бөткәс, нәҫеп-нәсептең еткән ҡыҙҙарына бирнә әҙерләү юлаһы башҡарылды. Бында тик ҡатын-ҡыҙҙар ғына ҡатнаша һәм кәләштең һандығына ғаилә тормошонда кәрәкле әйберҙәр һалына. Видео яҙмала ғөрөф-ғәҙәттәр төшөрөү менән бер рәттән йыр-моң да үрелеп барҙы. Дилбәр Султангилдина, Фәруаз Рафиҡов, Руслан Ҡумышҡулов, Ринат Музафаров. Яңылыҡтар өсөн. Коронавирустың яңы түрі омикрон баш ҡалҡыта. Сирҙең яңы түрі бынан алдыңғы штамдарынан ҡарағанда 40-ка айырыла. Йоғошлы ауырыуҙан һаҡланыу саралары һәм ниндәй вакцина яһатыу зарурлығы тураһында киләһе яҙмабыҙҙа ҡарағыҙ. Омикрон – коронавирустың яңы түрі. Рәсәй табиптары билдәләүенсә, уның симптомдары киҫкен респиратор инфекцияһына ныҡ оҡшаш. Тән температураһы юғары күтәрелһә, тән ауыртһа, йүтәлләү, тамаҡ ауыртыу йонсотһа, хәтер насарая. Тағы шул, был сирҙең инкубация осоро ҡыҫҡа. Ауырыу йоғоу менән 3-5 көн эсендә аяҡтан йыға һәм ул бик тиҙ тарала. Бөгөнгө көндә вакцинаның иң әһәмиәтлеһе Спутник V. Ул 2 компоненттан тора. Ошо прививка омикронға ҡаршы тороусы иммунитет булдыра. Коронавирус барлыҡҡа килгәндә 15-16 мең кеше ауырыһа, омикронда сирлеләр һаны 20 меңгә етә тип күҙаллана. Сирҙе йоҡтороусылар уны еңел үткәрә. Әммә тиҙ таралыусан вирус кешенең бронхыларын һәм үпкәһен дә тиҙ зарарлай. Шуға күрә лә табиптар омикрондан ныҡ һаҡланырға, мөмкин тиклем аралашыуҙарҙы сикләргә ҡуша. Сирле вакцинация үткән булһа, уға омикрон ҡурҡыныс түгел. Был тәңгәлдә сирлене дауалау күпкә еңелләшә. Әгәр прививка һалдырмағанһың икән, өҙлөгөүҙәр булыуы ихтимал. Шуға күрә сибайҙарҙы әүҙем прививка яһатырға саҡырам. Омикрон бигерәк тә өлкәндәр өсөн хәүефле. Бигерәк тә вакцинация эшләтмәгәндәр һәм хроник сирлеләр өсөн сир ҡурҡыныс тыуҙыра. Статистик мәғлүмәттәр буйынса ҡалала 3 кеше коронавирус йоҡторған, ковид госпиталендә 26 кеше дауалана, реанимацияла 2 сирле ята. Дилбәр Султангилдина, Фәруаз Рафиҡов, Аскар Зарипов, Ринат Музафаров. Яңылыҡтар өсөн. Спортта яуланған уңыштар һәм уны үҫтереүгә йүнәлтелгән эшмәкәрлек һәр ваҡытта лайыҡлы баһалана. Республиканың Спартак физкультура спорт йәмғиәте үҙенең 85 йыллығына юбилей медалдары сығарҙы.
Бөтә Союз физик культура советы бынан 25 ел элек Спартак ирекле спорт ямгиятының уставын булдыра. Ошо көн советтың туган көне булып исәпләнә. Әйтергә кәрәк, ямгият 25 еллыгына ентекле әзерләнгән. Түңәрәк дата уңаеннан сыгарылган медаль сәламәт яшәү рәвешен һәм күмәк мәдәниятте пропагандалаучыларга бирелә. Сегодня мы наградили... Без Спартактың көйермәндәрен байрам менән котлайбыз. Улар арасында спорт ветерандары, спорт мәктәпләре, учреждениялар җитәкчеләре күп. Минең өчен Насибай һәр вакыт якын кала. Шуга ла юбилей менән котлау сараһын ошонан башлавыма шатмын. Истәлекле медаль алучылар арасында Кала совет депутаттары һәм Башкортстан Республикаһының дәүләт йыелышы Корултай секретариаты хезмәткәрләре бар. Уларның барыһы ла спорт һәм мәдәни сараларда әүдем катнаша. Күптәре олы яшьтә булһа ла, алгы сафта булып, ярыштардан ситтә калмай, яшьтәрне үзләренең артыннан ияртә. Работал в Сибае. Сибайда 1969 елдан алып эшләнәм. 15 ел Калла Спартак ямгыяты рәисе булдым. 5 ел Спартаковец физкультура йортын итәкләнәм. Дөйм алганда минең бөтә тормышым Спартактың спорт офисында үтте. Әлбиттә, хәзер спорт ветерандары әз калдык. Шулай да бирешмәйбез. Спорт ярыштарын көтеп барабыз, уңыштарга һөйнәбез. Волейбол, теннис, саңгы ярыштарын бер вакытта калдырмай күтеп барам. Үземә киртәлек исле саңгыла йөрим. Спартак ямгияты совет осыры спорты уңыштарында мөһим роль уйнай. Төрле елдарда, төрле халык-ара аренала меңәрләгән спартакчылар илебезнең данын олимпиадаларда, дөнья чемпионаттарында һәм башка төрле ярыштарда еңү яулап яңгыратты. Дилбәр Султангилдина, Руслан Кумышкулов, Ринат Музафаров, яңалыктар өчен. Бұл бүгінгі күндәге бөтә яңалыктар. Һезнең өчен мин Фәрваз Рафиков эшләрен безнең бөтә сыгарыштарда Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә карай аласыз. Һау булыгыз.